ba re e ne e re e le Seetetelane. O ne a sena mosadi, a phela ka ditadi, a apara kobo ya ditadi, a bile a tena tshiya ya tadi. Ka le leng ha ilo kgwasa ditadi, a thola lehe. Yaba o rera hore lehe leo o tla le ja mohla moya o hlahang kwana. A le beha ka mmiring wa ntlo ya hae. Ka le hlahlamang a kgutlela naheng ho ya kgwasa ditadi. Ha a kgutla, a fumana a phehetswe bohobe, a riteletse jwala. Yaba o re, Seetetelane, etela bosowa. Hojana bo o bo siletswe ke ma? Jwalanyana bo o bo riteletswe ke ma? A di ja dipolokwe, a di qeta. A nwa le jwala a bo qeta. Ka mohlomong lehe lane la tswa motho ka ho lona. A re, Seetetelane, le ha o ka ba wa tawa, o se ke wa mpitsa moradi wa lehe la mpshe. Mosadi ena a tswela pele a mmotsa a re, Seetetelane, na o rata batho? Seetetelane a re, ee, ke a ba rata. Ha mosadi enwa o otla thotobolong ka lere. Ka la hosane Seetetelane a tsoswa ke lerata le leholo la batho. O ne a se apere kobo ya phukujwe, e se e le morena e moholo. Batho ba baholo le bana ba fihla ho yena ba re, Morena. E sitana le dintja di re, Morena. Jwale Seetetelane o ne a sa robale ka matatana a ditadi. Empa a se a ena le dikobo tsa mokgahla tse ngata. A bile a robala mosemeng. Ka tsatsi le leng Seetetelane a tawa haholo ke jwala. Ha a tailwe, a re fu, a re, moradi wa lehe la mpshe. Mosadi a re, na e ka ba ke wena Seetetelane o reng ke moradi wa lehe la mpshe? Seetetelane a pheta hape, mantsibuya ha a robala, Seetetelane a re phapa, a iphumana a sa nametse fatshe, a apere matatana a ditadi, a sa fihle maotong, a bile a hatsetse. A fumana mosadi le yena a se a le siyo, ha mmoho le batho ba neng ba mo bitsa morena. A qala a hopola, ana ke itse moradi wa lehe la mpshe. Naelwa, ebe ke tla etsa jwang? Yaba Seetetelane e se e boetse e le lesowa le phelang ka nama ya ditadi. Yaba ke tshomo ka matheng.